Ti Masakbayan. Di napalabas, naangay ti kasangay ni Leo. Kat dita, naamam muna ni Amanda. Kastaunay nga rod ti ragsak ti baro, anak amam mo iti balasan. Kalpasan ti gigda Amanda, nagawid da dagos kanyani. Kabayatan ti panagsarsarita dagiti dua. Kala at adimtang ti kotse darihina kan Arturo. Tapno sukunan da ni Amanda. Awan nga ron na aramidan ti balasan. No di sumurot, kadagiti dadakkel na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas na pauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Talaga natangken ti ulom. Talaga ka di asaan na kami adenggan ka ni mamam? Saan mo ka di amawatan ti magag? Masapula makikalaysa ka ni Robert. Tapno saan amalugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di amaawatan ti riknak, papa? Kinunak matanadyak pa'y kayat ti makiasawa. Gaputado pa'y ti arapahap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki a kayat yo para kanyak. Ngam ipilit yung lata ti kayat yo makikalaysak. Bagyo lang tamoy o panunutan. Selfish kayo, papa. Talagang awan sirbim nga naga. No apay mo't nga minasikapay lati nagbalin nga anak me. Ngam uray di mo kayat ti paikalaysak ni Robert. Awan maramidam. Aging ka nga dagay ti poder me. Da kami lata ti masurot. Kat awan karbangam amang sukir ka da kami. Kumusta nga tan ni Amanda? Ay na, mananagan ako ni ti kasasaad na. Sapay jak mo't makontak ti cellphone na. No apay mo't nga minakasjay dagiti dadakkel na. Tinasayaat, mapanak iti ayan ni Sander. Istorya at tinapasamak kan ni Amanda. At datayon dito'y balay da Robert. Saya atem titigtignay mo, Amanda. Ket di ka agarami diti pa kay babainan tayo. Iha, umisam ka ba't Saan mabalin na kami suot kalatan? Masapul na pintas ka iti matang ni Robert. Naimbag nga orasyo, ti Tarihina, Tito Arturo. Kastamot ken ka, Robert. Ay na. Nagtaer kamit iti dayta apor, ma'am. At adda magustuhan na ka ti anak mi. Saan ka di, Amanda, iha? Hay, Amanda. Apay nakaulimak ka? Pasensya mo ni Amanda. Adala ngamin parikot na, isuasan agsasao. Ala, umunod tayo dita balay. Tapno makita na kayo mat, damami kan daddy. Itaman pa yan nakaumay ka dito'y dagus ko, Yani. Kana apay akasla, problemado ka. Oh, ada ka di na pasama ka, Madi. Sander, napandagi ti dadakkel ni Amanda ijabalay. Kat? Imay na sinuko ni Amanda. Kat ita, jak matan makontak ti cellphone na. Anya? Ni? Apay ngay? Inala nga tadag iti dadakkel na ti cellphone na? Dayta ti jak ammo. Amangan mat no inaladan Padasam tumanin nga awagan. Tabarang sungbatan ng tiawag mo. Nagdakla talaga na iti balayo, Robert. Nagpintas ti design na. Kan talaga ang nginginaan dagiti displayo. Dagita ngamin ti pag-aayat ni Mami, ti Tarihina. Dagiti nagngingina display. Kat no bilang taga-asawa kaminton kan ni Amanda, sigurado nga umaduntupay dagiti display dito'y salas. Sa anak ang naasam kadagiti agkakangina a display. Wala niya pwede ta. Gaputa simple lang ang matibiyag ang kayat ko no bilang. Sige. Panawan kayo pa'y lang dito'y salas, tamapanak biit di tarwara. Agsarsarita kayo ato Ay na, naggasatak maten. Gaputa na pintas ti agbalinto nga sawag, Amanda. Di nag-arak ko, Robert. Gaputa saan tamat nga agayan ayan. Tapno ibagakan ka. Saan ka nga ayatan? Napilitan naklang ngay may dito'y gapo kadagiti dadakkel ko. Amok matas anak ngay ayatan.
Gaputagayem lang ti pangibilbilangam kanyak, sipod pa'y. Angam, ay ayatan kaunay, Amanda. Kat aramidag ti amin, tapno maibawing laang tiriknam kanyak. Kan maysa, awanan ti maaramidam. Gaputa siyak ti kayat damama, kan papam, apara kan ka. Dito'y talangan na restaurant amangan niya ni. Naibos niya minti abasto kaya dagus ko. Diyak pa'y masangot at grocery. Agyaman nak iti panangilibrem kanyak, Sander. Sayang, gaputawan dito ni Amanda. Sapay pag-aayat na, dagiti makmakan anak kadasar. Yani, Sunday, nasayat man ta nakaumay kayo dito restaurant. Oh, Sir Leo, na kayong matgayam. Nag-order kayo kadin iti kanan nyo. Ibagayo lang no niya ti kayat yo. Taiso ti paisaganak. Ha? No kasta. Da kayo gayam ti mangimatmaton iti daytoy a restaurant, sir? Kinapudno na. Kukwami da ito a restaurant. Oh, Siya kung ti mangimatmaton. Sipod pimusay dagiti dadakkel ko. No kayat yo, ipasyar kayo iti balay. No saan kayo abisi. Iti kasta, maam-amuyo mat ni Nana Luisa. Ti imbilang kon nga inak. Nasaya at mata nagtungpal kay ti bilin mi, Amanda. Katangay na pagsasaritaan ng ti may papan iti kalaysayo kini Robert. Agsagan na kan, gaputay jay ton balay dati pagianham. Naragsak kayo met siguron, Papa. Mama, gaputa tinungpal kon ti pagayatan nyo. Ti makikalay saak iti lalaki asaan kumat nga iayatan. iha. Padunutom langan, para iti pagsaya at ti kastoy nga inaramid mi. Apa man namalpas ti kalay sayo ka ni Robert. Surwom tumatan ti mangibaton iti negosyo tayo. Tapos si kanto ti mangimaton. Wanlatan, Mama. Agtong palaklatan iti amin ang pagayatan nyo. Tamok tumat lang ang awan maaramidan. Sige, panawan kayo pa'y. Mapana kon iti siret ko. Kayat kon ti aginan. Mga kumanan ti paboritong akanta. Nadadaalan anamin pinsan ti arapaap ko ngagbalin asingay. Gapumat lang ang kadagiti dadakal ko. May saaklangan na kandila. Ngayon inot ang marunrunaw. Wano mataya kalakuman. Tapno awanan tiliday ang mapaspasaran. Awanan ti sarsarbe ti biyang ko. Kaputan na dadahalan ti harapap ko. Diyos ko. Sigala ko man ti makaamo kanya. Patib karam ko mati pakinakam ko. Diyos ko. Hello, Amanda. Kumusta kan? Apay nga itakalaan nga umawag. Pasensya ka no italang anak parik na akyani. Mabaling ka ding agsarak ta. O sige, ibagam no sa dino ta umayak adagos. Sige, i-text ko kan ka ti address. Itikas na, makaumay ka. At dangamin na patag na ibagak. Kan ayabang maddan ni Sander. O sige. Nanay, kumpleto pa'y kadidag iti abasto tayo. Amangan mat numasapol nga grocery tayon. Adu pa'y dagiti abasto tayo, Barok. Di kagdanag, taibagak adagos no maibibusan. Nasayat nga rod nung kasta, nanay. Nasken nga min agumatang ti adagos kadagiti masapsapol dito'y balay. Iti kasta, saan tayo amatartaran ta agumatang, inton kalaat nga adasa nga ili tayo. Wen Barok, kaano lang mo't idi kinuyog nakanapan iti grocery. Iso asaan pa'y anaibos ti abasto tayo. Amanda, imbag ta napanunot mo ti mawag kanyak. Kasta unay ti danag mi kan ni Sander kan ka. Gaputa saan mi anakon kontak ti cellphone mo. Pasensya kayo no nagdanag kayo kanya, Yani. Zander,
Talaga ngamin adyak inyop open ti cellphone ko. Anya ka dia talaga tinapasamakan ka. Tapay akaslada na unag apang panunuta, Amanda. Ibagam laang no anya ti parikot mo. Iti kasta, matulungan da ka. Yani, Sander, pakawanan tak. Ngamnas kan ang pumanaw ako ni iti grupo tayo. Anya? Anya? Ngam apay. Sayang matinarugyan tayo, Amanda. Makiasawa ako ni iti kabitan na panawan. Ah, Kapilitan ang pumanawak iti banda. Gaputanas kan ngagtungpalak kadagiti datakal ko. oh, Nagsakit da ito ang desisyon ko. Gaputara pa ako talaga tagbalin na singar. Nadadaalan tera pa ako. Gaputa masapol ngagtungpalak kada mamagan pa pa. Ay, una yun. Anyan ti kasta sa adem, Amanda. Patib ka rin ko matipakinakam mo gayam. Adda kami laang dito'y agagayam mo. inton bigatan ti kalaysada Amanda kan Robert. Wan nga rod, ay na, nakaragragsakak. Gaputa ka maudyanan na, malpas matlangan ti problema ta iti negosyo. Apama na malpas ti kalaysada iti dua, masapula masursuro mata ni Amanda, no kasano nga imatunan na ti negosyo. Iti kasta, makainanaak maten. Kastamat lang timbagak kan kuana. Iso na lang takasla mapilpilitan kagtungpal. Iti saan nga agbayag, mairuam tumot lang ti anak tay ti negosyo. Ket no bilang ta masursuro nantun ti amin, ang mga nalalaing to ni ti negosyo nga miti siya. Naragsa ka pa nagkalaysayo, Amanda. Robert. Congratulations kada kayo adwa. Agyaman kami, Tita Regina, Tito Arturo. Anya at tito, itatakamang kanti pamilyami, papa ko na matan kaniyag. Gapot agasawa kayon kini Amanda nga anak mi. Pudno day ta, Robert, iho? Isungawagan na kami matan iti mamakan papa. Panawan kayo pa dito eh. Asikaswak lang ang dagiti gagayom ko. Talaga mo niya yung grande ti kalaysa ni Amanda kan ti asawa na. Nagpintas ti trahe di boda asuot ti gayam ta, Sander. Huwag nga, Rod. Pada na abak nang tinakiasawaan na. Isu at talaga nga grande ti kalaysada. Isu na lang. Tamadlaw at talaga asaan ang naragsak ti gayam ta. Talaga napilitan laang anak asawa. Gapo iti pagayatan dagiti datakkel na. Ay ni, isuday ta sa mungad. Yani, Sander, nangan kayo ka din. Ay, uwan, Amanda. Kinapudno na, agpakada kami batan. Iso na lang, tamabahin kami nga umasiliggan ka. Agawid kayo na dagos. Numabalin, dito kayo pa lang ang resepsyon. Kaduandak pa lang dito eh. Sige Duday tati ko nam. Ngam kasanon dagiti daduma pa'y abisitam. Adamat da Robert ang mga sikaso kadakwada. Iso nga awan parikot iti dayta, Sander. Itatanan pasan ti kalaysata. Dituin balay mi ti pagnadam, Amanda, hani. Awan ti agbalin na parikot mo dito, eh. Gabuta maipaay amin akasapulam. Oh, naunag mo tanday ta pa nagsanaay mo. Saan ka kadian naragsak? Ita tagasawatan. Saan? Gaputa saan ka nga'y ayatan? Anya? Nabayagan nga agtagtagpalakan ka, Amanda. Kadayon naklatan a pagpabainan. Ngam ita tagasawatan. Saanan nga agbalin kanyak tikastangar aramidam. Kat ita taasawakan. Masapul nga agtungpal ka iti amin a pagayata ka. Naawatam! Aday na. Naisimpa kong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti suot na mapan iti opisina. Ikabil ko langan iti cabinet.
No isuntulaangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namat nga inlak ti drawer na. Anya nga tatili na unday ito at drawer. Kita man. Anya dagitoy. Anya tinakita ni Amanda iti drawer ni Robert. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu ita alawas na pauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.